quelle lumière jaillit par cette fenêtre. Voilà l'Orient et Juliette et le soleil. Lève-toi, belle aurore, et tue la lune jalouse, qui déjà languit et pâlit de douleur, parce que toi, sa prêtresse, tu es plus belle qu'elle-même. Voilà madame, voilà mon amour. Si seulement elle pouvait le savoir. Soupir. Que dit-elle? Rien. Elle se tait. Hélas. Elle parle. Parle encore, ange resplendissant, car tu rayonnes dans cette nuit au-dessus de ma tête comme le messager ailé du ciel. Quant aux yeux bouleversés des mortels qui se retournent en arrière pour le contempler, ils devancent les nuées paresseuses et voguent sur le sein désert. Oh Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom. Ou, si tu ne le veux pas, jure de m'aimer, et je ne serai plus une Capulet. Dois-je lui écouter encore ou lui répondre? Ton nom seul est mon ennemi. Ce que nous appelons une rose embaumerait autant sous un autre nom. Ainsi, quand Roméo ne s'appellerait plus Roméo, il conserverait encore les chères perfections qu'il possède. Je te prends au mot, appelle-moi seulement ton amour et je reçois un nouveau baptême. Désormais je ne suis plus Roméo. Quel homme es-tu, toi qui ainsi caché par la nuit, viens te heurter à mon secret? Je ne sais par quel nom t'indiquer qui je suis. Mon nom m'est odieux à moi-même parce qu'il est pour toi un ennemi. Si je l'avais écrit là, j'en déchirerais les lettres. Mon oreille n'a pas encore aspiré sans paroles proférées par cette voix. Et pourtant j'en reconnais le son. N'es-tu pas Roméo et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre si tu détestes l'un et l'autre. Comment es-tu venu ici, dis-moi, et dans quel but? Les murs du jardin sont hauts et difficiles à gravir, ce lieu est à mort si quelqu'un de mes parents te trouve ici. Car les limites de pierre ne sauraient arrêter l'amour. Et ce que l'amour peut faire, l'amour ose de tenter. Voilà pourquoi tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tueront. Hélas, il y a plus de péril pour moi dans ton regard que dans 20 de leurs épées. Que ton œil me soit doux, et je suis à l'épreuve de leur inimitié. Je ne voudrais pas pour le monde entier qu'ils te vissent ici. Le manteau de la nuit pour me soustraire à leur vue. D'ailleurs, si tu ne m'aimes pas, qu'ils me trouvent ici. J'aime mieux ma vie différée par leur haine que ma vie terminée sans ton amour. Quel guide as-tu donc eu pour arriver jusqu'ici? L'amour qui le premier m'a suggéré d'y venir. Il m'a prêté son esprit et je lui ai prêté mes yeux. Ah, je voudrais rester dans les convenances, je voudrais nier ce que j'ai dit. M'aimes-tu? Je sais que tu vas dire oui et je te croirai sur parole. Oh, gentil Roméo, si tu m'aimes, proclame-le loyalement. Madame, je jure par cette lune sacrée. Oh, ne jure pas par la lune. Par quoi dois-je jurer? Ne jure pas du tout, ou si tu veux, jure par ton gracieux et qui est le dieu de mon idolâtrie, et je te croirai. Si l'amour profond de mon cœur... Ah, ne jure pas. Quoi que tu fasses ma joie, je ne puis goûter cette nuit toutes les joies de notre rapprochement. Oh! Vas-tu donc me laisser si peu satisfait? Quelle satisfaction peux-tu obtenir cette nuit? Le solennel échange de ton amour contre le mien. Mon amour, je te l'ai donné avant que tu l'aies demandé. Et pourtant je voudrais qu'il fût encore à donner. Voudrais-tu me le retirer? Et pour quelle raison, mon amour? Rien que pour être généreuse et te le donner encore, mais je désire un bonheur que j'ai déjà. Mon amour aussi profond, plus je te donne, plus il me reste, car l'une et l'autre sont infinies. Juliette Flaminatua. Cher amour, adieu.